بالنسبة لتمرين اليوم، كنتمنى تكونوا حاولتوا معاه. Alors نستمرين: لتكن f الدالة المعرفة على R بما يلي. Alors f de x، هذا هو تعبيرها pour x اكبر يساوي zéro. هذا التعبير ديال f pour x strictement inférieur à 0. Première question. Étudier la continuité de f au point x0 est égal à 0. Donc on calcule d'abord f de 0 بهاد l'expression اللي كيكون فيها ou égal. Donc f de 0 est égal à 0. بالنسبة limite quand x tend vers 0 plus de f de x، كذلك il est égal à f de 0 اللي هي 0. Donc f est continue à droite de point x0 est égal à 0. بالنسبة la continuité à gauche de 0. Limite quand x tend vers 0 moins de f de x est égal à limite quand x tend vers 0 moins de x multiplié par arc tangent de 1 sur x. Donc est égal à هذه واحد على x quand x tend vers 0 moins est égal à moins l'infini. Limite quand grand x tend vers moins l'infini ديال arc tangent grand x تعطينا moins pi sur 2. Donc هذه تعطينا moins pi sur 2 في الصفر، donc تعطينا الصفر تساوي f de 0. Donc f est continue également à droite de 0, à gauche de 0. F est continue à gauche de point de 0. Conclusion. F est continue à droite et à gauche de 0, donc f est continue au point x0 est égal à 0. 2. Étudier la dérivabilité de f au point 0. Alors, pour étudier la dérivabilité un point, on calcule limite quand x tend vers 0, par exemple 0 plus de f de x moins f ديال هذاك العدد sur x moins هذاك العدد اللي عندك هنا moins x moins 0. إلا لقينا واحد العدد L ينتمي ل R، f dérivable par exemple à droite de 0. لقينا plus ou bien le moins l'infini، f n'est pas dérivable à droite du point 0. Alors est égal à limite quand x tend vers 0 plus ديال donc la racine cubique de x au carré plus la racine cubique de x moins x le tout sur x. Donc est égal à limite quand x tend vers 0 plus، هذه ستعطيني، donc لا كتبت على شكل la racine cubique de x au carré على la racine cubique de x أس 3، زائد هذه كذلك la racine cubique de x على la racine cubique de x أس 3 ناقص x sur x تعطيني moins 1. Donc est égal à la limite quand x tend vers 0 plus de 1 sur la racine cubique de x plus 1 sur la racine cubique de x moins 1. Donc هذه تعطيني plus l'infini، هذه كذلك plus l'infini، donc تساوي plus l'infini. Conclusion: f n'est pas dérivable à droite de 0. Maintenant, on va étudier la dérivabilité à gauche de point 0. Alors, c'est-à-dire, on va calculer limite quand x tend vers 0 moins de f de x moins f de 0, le tout sur x moins 0. Et limite quand x tend vers 0 moins, donc x, f de 0 هي 0، x في arc tangent de 1 sur x sur x، donc يبقى لدي فقط arc tangent arctan ديال 1 sur x. Donc هذه ستعطيني moins pi sur 2. عطاتني واحد العدد ينتمي الى R، ما عطاتنيش plus ou bien moins l'infini. Conclusion: donc f est dérivable à droite ou bien à gauche, désolé, à gauche de 0. Donc 3 هو la même question 5. نخليو حتى نحسبو les limites بعدا. Alors on va calculer limite quand x tend vers plus l'infini de f de x. Donc est égal à limite quand x tend vers plus l'infini de la racine cubique de x au carré plus la racine cubique de x moins x est égal à limite quand x tend vers plus l'infini. On factorise par le terme de plus haut degré, يعني x هو اللي عنده أكبر درجة. Donc x facteur de 1 sur la racine cubique de x زائد 1 sur la racine cubique de x au carré moins 1. Donc plus l'infini هذه تعطيني الصفر، هذه كذلك الصفر. Donc moins 1 في واحد التعبير كيقول plus l'infini, donc تعطيني moins l'infini. Maintenant on calcule limite quand x tend vers moins l'infini de f de x. Donc كتساوي لنا limite quand x tend vers moins l'infini de x مضروبة في arc tangente واحد على x. واحد على x في moins l'infini تؤول الصفر. Arc tangente متصلة في صفر، arc tangente de zéro تعطينا zéro. Zéro في التعبير moins l'infini شكل غير محدد. إذا ما العمل؟ Limite quand x tend vers moins l'infini, donc خصنا نصرفوها، نكتبوها على شكل arc tangente 1 sur x le tout sur 1 sur x. Donc هاد التعبير كيقول صفر، هاد التعبير كيقول zéro. إذا هادي كتساوي لنا limite quand t tend vers zéro، وضعنا t كيساوي واحد على x, donc quand x tend vers l'infini, t يؤول zéro ديال arc tangente de t على t. Donc أنا أجبت هنا بسرعة. سنقوم كذلك بتغيير المتغير مرة أخرى، نضع t يساوي، عفوا، arc tangente de t كيساوي ألفا، يعني t كيساوي tangente de alpha. يعني هذه كتساوي لنا limite quand alpha tend vers zéro ديال ألفا على tangente de alpha كتساوي لنا limite، مبقاش عندي المكان، غنكتبها هنايا، quand alpha tend vers zéro ديال واحد على tangente de alpha sur alpha كتساوي لنا واحد. إذا هاد النهاية تساوي لنا un. Donc donner le tableau de variation de f. سنحسب المشتقة، وهنا سنرى فكرة ستحتاجونها في بعض الأحيان هنا فاش نحسب المشتقة à gauche. الآن نحسب المشتقة، عندنا f de x. Alors هنا f est dérivable في l'intervalle ouvert 0 plus l'infini. Donc بالتالي ف f prime de x غنشتقها pour x أكبر قطعة من 0. Donc مشتقة هذا التعبير ستعطيني مشتقة x au carré هي اثنان x على ثلاثة في la racine cubique de x au carré، نرفعها au carré, donc تعطيني x أس أربعة زائد هذه واحد على ثلاثة في la racine cubique de x ناقص واحد. واحد المقام، donc المقام الموحد هو ثلاثة في la racine cubique de x. هنا بعدا هاد x يمكن نكتبها على شكل la racine cubique de x أس trois باش pour simplifier avec la racine cubique de x أس trois. Donc هنا غتبقى عندي فقط la racine cubique de x. Donc المقام الموحد هو la racine cubique de ثلاثة في la racine cubique de x au carré. Donc هنا سيكون لدي اثنان في la racine cubique de x زائد واحد ناقص ثلاثة في la racine cubique de x au carré. Donc هنا باش نعرف إشارة المشتقة يجب أن أعمل هذا التعبير هذا. Donc أعمله، أضع t كيساوي la racine cubique de x ونحلو. Donc غيولي عندي هنايا moins trois t au carré زائد اثنان t زائد واحد، وأقوم بتعميل هذا التعبير هذا. Donc أنا عملته وجدت ما يلي، وجدت التعميل هو moins t moins trois، عفوا، في t زائد واحد على ثلاثة عامل t ناقص واحد. Donc تساوي، باش نربحو شوية الوقت donc بلا ما ندخلو في التفاصيل. Donc هذا التعميل، هذا التعبير سيكون moins trois عامل la racine cubique de x زائد واحد على ثلاثة مضروبة في la racine cubique. De x ناقص واحد، الكل على 3 في la racine cubique de x au carré. اختزل ب3 بسط المقام، donc يساوي donc بالتالي فإشارة هذا التعبير موجب هذا، لأن x أكبر من 0، أكبر أو يساوي 0، أكبر من 0. Donc هذا التعبير موجب، هذا أكبر من 0. Donc هذا التعبير، إشارة هذه المشتقة ترتبط بإشارة هذا التعبير هذا. هذا التعبير فهو سالب من 0 ل 1 وموجب من 1 plus l'infini. Donc بالتالي ف f غتكون croissante sur l'intervalle 0 1 وغتكون décroissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. نكتب ذلك في tableau de variation. Donc عندنا on va dériver f pour x strictement inférieur à 0. Alors pour x strictement inférieur à 0, on a f de x est égal à x multiplié par arc tangent de 1 sur x. Alors f'، وهنا سنرى فكرة قد تحتاجونها بعض الأحيان. F' de x، donc مشتقة أسق x تعطيني واحد مضروب في arc tangent ديال واحد على x. الآن زائد x، أشتق arc tangent ديال واحد على x. Donc كنعرفو أن arc tangent de u le tout prime كتساوي لنا u prime على واحد زائد u au carré. مشتقة واحد على x هي ناقص واحد على x au carré، الكل على واحد زائد واحد على x au carré. Donc تساوي arc tangent de 1 sur x زائد هذا. Donc هادي اختزل، غيبقى عندي زائد moins x، نختزل ب x مع هذا. Donc وهنا هادي تساوي واحد زائد x au carré، هنا عندي زائد. ولاحظ هذا x inférieur à 0، إذا هذا التعبير موجب وهذا التعبير سالب. إشارة arc tangent de x مرتبطة بإشارة x، يعني هذا واحد على x سالب، donc هذه سالبة. بالتالي ما يمكنليش نعرف، وعندي دالتين، هذه arc tangent وهذه دالة واحدة أخرى، donc ما يمكنليش نتعامل. باش يمكن لي نتعامل معاهم يخصني نعاود نشتق هذا التعبير هذا، نشتق f prime de x. Donc f prime de x est dérivable pour x inférieur à 0, strictement inférieur à 0. عندنا f seconde de x كتساوي مشتقة arc tangent ديال واحد على x، donc ستساوي ناقص واحد على x au carré على واحد زائد واحد على x le tout au carré. Donc بعد التبسيط سيبقى لديك فقط ناقص واحد على واحد زائد x au carré. مشتقة هذا التعبير، donc زائد ولا بتخليه ناقص خليه، donc واحد زائد x le tout au carré، هنا زائد x au carré، هنا donc ناقص x في اثنان x. إذا تساوي واحد المقام واحد زائد x au carré le tout au carré. Donc هذه واحد زائد x au carré، هنا donc يبقى لديك هذه moins، عفوا، هذه ناقص واحد، هنا x au carré مع moins اثنان x au carré، donc هي يبقى لك ناقص x au carré مع هاد ال moins هي donc هذه، عفوا، ناقص، هذه ناقص زائد، donc زائد x au carré، تختزل، donc تساوي moins le tout au carré، donc صار من 0. الآن بما أن المشتقة الثانية سالبة، يعني f est décroissante، f est décroissante، تناقصية. الآن بغيت نعرف الإشارة ديالها واش موجبة ولا لا. Donc بما أنها décroissante sur l'intervalle moins l'infini 0، donc نحسب ال limite عند ال zéro لأنها décroissante، ونشوف ال limite quand x tend vers 0 moins ديال هاد f prime، ديال هاد التعبير، عفوا، هو باش ما ندوخكمش، حسب ال limite quand x tend vers 0 moins ديال هاد التعبير. الا لقيتو سالب يعني راه جميع القيم ديال f prime سالبه، لان f prime تناقصيه. علاش؟ لان f seconde اشارتها سالبه. Donc على 0 moins، هذه تعطيني 0، هذه ستعطيني moins pi sur 2، donc moins pi sur 2. يعني جميع قيم f prime سالبة. انت حسب limite في moins l'infini، donc هادي تعطيك zéro، هادي تعطيك donc هذه كذلك غتعطيك الصفر، الصفر، نعم الصفر. ومنه بما أن f prime f جميع القيم f prime، donc f prime سالبة، ومنه ف f تناقصية، donc f est strictement décroissante sur l'intervalle moins l'infini 0. بالتالي ف le tableau de variation sera comme suit. 0 moins l'infini plus l'infini. هنا عندك الصفر، عندك الواحد، donc f بالتالي ف f، donc f غتكون décroissante، هنا هادي f prime. Donc f prime de x لقيناها الاشاره نتاعها سالبه هنايا، هنا موجبه، هنا سالبه، donc f prime فهي تناقصيه. Limite l'infini لقيناها واحد، limite في ال zéro او f de zéro هي zéro، لقينا متصله في ال zéro. F de un، الا حسبتي f de un ستجد انها كتساوي واحد. Limite في plus l'infini، شحال لقيناها في plus l'infini؟ لقيناها moins l'infini. هذا f، عفوا هذه f de x. Donc l'autre question, montrer que l'équation f de x est égale à 0 admet une unique solution alpha في هاد l'intervalle 1 plus l'infini، يعني 1 plus l'infini. كتجي لهاد l'intervalle هذا نستعملو la bijection f est continue de l'intervalle 1 plus l'infini، f est strictement monotone في هاد l'intervalle، donc f est continue sur l'intervalle 1 plus l'infini, f est strictement décroissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. Donc f est une bijection de 1 plus l'infini بما أن décroissante vers الصورة نتاعو f ديال 1 plus l'infini. Donc بما أنها تناقصية تعكس الترتيب، donc limite plus l'infini حسبناها لقيناها moins l'infini، و f de 1 لقيناها هي 1. Et comme 0 0 كاين حتى من مجموعة الوصول appartient à l'intervalle moins l'infini 1، donc il admet 0، il admet un unique، يملك سابقا واحدا un unique dans alpha qui appartient à الوصول ينتمي 1 plus l'infini، tel que f de alpha هي اللي عطاتنا هاد الصفر اللي كاين في مجموعة الوصول. استعملنا مفهوم ديال la bijection. وهنا نأتي السؤال الذي يهمنا، vérifier que alpha ou bien montrer que alpha vérifie l'équation alpha au cube moins 4 alpha au carré moins alpha est égal à 0, puis on déduire la valeur de alpha. Alors on a d'après question précédente, on a f de alpha est égal à 0. قلنا ينتمي للمجال 1 plus l'infini، donc غنخدمو بهاد التعبير هذا. Donc هذا وهاد alpha unique، شوف l'équivalence، donc f de alpha est égal à 0، يعني la racine cubique de alpha au carré plus la racine cubique de alpha moins alpha est égal à 0. عوضنا هنايا، c'est-à-dire يعني alpha. كيساوي la racine cubique de alpha au carré plus la racine cubique de alpha. ونحتفظ بهذه النتيجة، سنحتاجها فاش كنرفعوا الأطراف au cube كما شفنا في la résolution des équations، شفنا هذا في تمارين سابقة. الآن عندك ألفا كيساوي la racine cubique de alpha au carré زائد la racine cubique de alpha. ترفع الطرفان au cube، donc انا بغيت نربح شويه الوقت، يعني alpha au cube كيساوي هاد التعبير كامل au cube carré زائد la racine cubique de. On a donc c'est-à-dire donc هذه إلا نشرناها ستعطينا la racine cubique ديال alpha au carré أس 3، يعني أس 6، زائد هذه la racine cubique de alpha أس 3 زائد 3 في alpha au carré، donc تصبح أس 4، في la racine cubique de alpha زائد 3 في de alpha au carré في la racine cubique de alpha au carré. إذا تساوي هذه، يمكن أن تكتب على شكل la racine cubique de alpha أس 3 نضربها في la racine cubique ديال ألفا أس 3، donc كتساوي لنا alpha au carré. هذه كذلك كتساوي، هذه كتساوي ألفا، هذه تساوي لنا 3، donc تعطيني ألفا. غيبقى عندي في هذه ألفا في la racine cubique de alpha au carré زائد هذه 3 في ألفا في la racine cubique de alpha. إذن est égal alpha au carré زائد وعامل 3 ألفا. هنا يبقى لدي la racine cubique de alpha au carré زائد la racine cubique de alpha. إذن هنا هي فكرة التمرين، وهنا نستغل هذه النتيجة هذه اللي لأن ألفا كيساوي لنا هذه ألفا يساوي la racine cubique de alpha au carré زائد la racine cubique ديال ألفا، هذه شفناها في تمارين سابقة. إذن يساوي ألفا، هذه هذا راه alpha au cube، هذا alpha au cube. قلنا alors donc alpha au cube est égal donc هذه alpha au carré زائد ألفا زائد 3 ألفا، قلنا هذه تساوي ألفا حسب هذه النتيجة هذه، la racine cubique de alpha au carré زائد la racine cubique de alpha تساوي ألفا، هذا هو هدف التعميل. Donc تساوي 3 alpha au carré. Finalement on a donc finalement on a enfin alpha أس 3، هادو رجعوا على الطرف a au carré alpha au carré زائد alpha au carré هي 4 alpha au carré، نرجعوا على الطرف تصبح moins 4 alpha au carré. Donc هنا moins alpha est égal à 0، ومنه النتيجة. Donc on déduire la valeur de alpha.